Chini tipra sarokni bisingo chini bumabu pharok je puru bwsabuti rok no pori rwo lekha pora srwng rwo hingke borokni uansukmani tamo ani bwsabuti rok lekha pora srwngui olo graduate paiui educated wngui sorkar ro chakri kotor manthung pod kotor manthung position kotor manthung hinui oma haike chung Tripurani chung tipra sarok bumabu pharok bwsabuti rok no amo haike lekha srwng rinani uansugo phiaba ang norok no kaisa kok sanani muchungo chung nugo je India o malwari rok belai kheno rang puisa gwnang tei aroni bisingo thuruksa belai kheno rang puisa gwnang borok je puru borokni bwsabuti rok no school rihoro lekha pora srwngnani rihoro borokni bokrogo uansukmani hingke o chwrai rok no sarkarni chakri khlairwnani bagui borok no shikka eba porinani eba education nariui tongniwo amtuya borok uansugo borokni bwsabuti rok lekha pora srwngmani yagulo sarkaro chakri moji khaitung moji khaya phiaba bepar thwngnani eba mungsasuk manui swnamna kwrwng wngui manani eba mungsasuk no tuidulnai kwrwng wngui manani tei borok nijini byaktigoto nijini uansukmung nijini talent bai nijini mungsasuk chikon business phanungthung factory phanungthung company phanungthung songchawi manani obo hai samung khlaitung nese borok no lekha pora srwngnani eba shikka nanani borok no school ro horu aboni bagui borokni dophao borokni jati o hingke borok belai kheno gwnang khawo tei borokni naharmung juda wngmani bagui phiaba chini borokni uansukmung hingke bo ani bwsabuti rok poribaimani ulo graduate wngmani pore sarkaro chakri kaham manthung aboni bagui simingse chung nahari pori ritoniwo so aboni bagui no tipra sarok lekha pora srwngmani no tuiui mindset change ma khainai lekha pora sudu chakri khainani sarkaro chakri khaitongnani bagui siming srwngka hingke chung chini dopha kuno dino kusugo kasaimaya.